Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaan ti anak ta. Saan ka di nga imbaga na amarigatan? Tamabayag unay no kinadoktor ti alaan na kurso? Saan na ti kayat na ti masurot? Ti kayat ko, taamok ti pagsayaatan na. Pagsayaatan na kadiday ta, kat sumkad met itirik nana. Managsaksakit ti anak ta. No maisan to na doktor, magasan na ti bagbagina, ta doktor kat nga rod. Ngem adu pay atawan ti aglabas, sakbay nga agbalin anan anay a doktor. Apay ay akontra makanayon ti kayat ko. Di na kadibibyangan. Apay nusikan ti mapanaginrol iti kinadoktor. Apay nga ipilit mo ijay anak ta. Manglukluko ka kadi? Manunto ngayon ti tawon ko numalpas ko day ta kurso. Ibagbagak lang ti pudno. Sikat ti agragot iti kinadoktor. Di rumbeng asika nga rod ti aginrol. Barok, apay nga aglaladot ka. Saan ka di nga daklasim ita? Unyaya, no pampanunutak ti kinabayag ti ibagbaga ni mama akin na doktor. Kaslasan ko na mauray. Anya ti kayat mo asawan, iti saan mo ang mauray? Marigatan na kiyaya. Manupay ngamin atawan, sakbay ang makaturpusak. Mga lakla ko man iti ababa kurso. Saan abali ko no nasalunat ka? Anemic ka lang arudan. Nakapsot pa iti pusom. Makauma pa iti kanayon nga agtumar iti agas. Ano sam, Barok? Dagita nga agas ti kasapulan ti bagim. Mala, inumumon ti gatas mo. Tapno adda kargata tiyan mo. Mama, apay nga ipilit mo akin na doktor ti alaak a kurso. Nangato a kurso ti kinadoktor. Pakaidayawak launay no agbalin ka a doktor. Mabigbig-big to ti pamilya tayo gapuken ka no maisakan a doktor. Nga marigatan ak, mama. Amumat, saan ka na salunat? Kastalaang ti atap mo. Kompleto kay ti agas kan vitamins. Kabaalam day ta, iho. Ikagumaak, mama. Ngam numabalin. Saan ko maakin na doktor ti alaak? Di na ko mapaayon. Taday ti pakaragsakak, iho. Napan ka din ni Dennis, ije pagadalan. Wen, madam, ngam masya naklaunay kankwana. Kaasimot, aglaladot anapan ije pagadalan. Apay ko mga aglaladot. Inggaraw na kadiman ng tirason na amabayag ti kinadoktor. Amangan ngamin no saan akabaulan ti bagina, madam. Adda ngamin sakit ni Sir Dennis. Kompleto iti agas kan vitamins ti anak ko. Tulungan na kit di mga lukoy kan kuana. Tapno kayat na ti agdoktor. Mayat nga agpaiso ti kinadoktor. No nasalon at ti masagnan. Ngem nukas ka ni Sir Dennis. Ay, kaasimat, madam. Ay, sana kaasi. Tana nga to a propesyon ti kinadoktor. Kabaalan na. Tanalaing iti pagadalan. Naglaing nga agpaiso. Ang adda pagpatinggaan ti salunat, madam. Saan ka man analalaing ngam siyak tayaya nakalaang ni Dennis? Siyak ti inana. Medyo nala daw ka ita, Dennis. Imbang tawan pa'y professor. Amumat ti dinis ti kasasaad ko. Numaladawak man, maawatan na. Nakasaritam ka din ni sir, may papaniti ka sa saad mo? Wen, nagrana kami idi na minsan ije kantin. Nadlaw na ngamin anapusyawak. Iso nga imbagak. Manakaawat matkit din ni sir. Nasingpet. Ay, kasta ko maamin na tao, suset. Manakaawat. Oh, saan ka nga agliday dita? Cheer up! Madadaal lang timod mo no agliday ka. Agyaman nak iti kinasingpat mo agayam, suset. Adda ka akanayon, no kasapulak ti kasarsarita. Aday ta ni sir, umunagan.
Erman, di katugaw mo itay ijay rum. Boyfriend mo ka, di? Gayem ko, ngamsaan ko a boyfriend. Agpada kami nga adal, ti adda iti panunot na. Saan kita maki-boyfriend? Aray ko. Nagsakit mo tinadenggan. Apay, gaputad da boyfriend, mabaybay anti panagadal. Depende matkit di ijay tao. Dumting to day tapanawan. Ta sa anak matamaawanan iti lalaki. Aray ko manan. Nagtadam katadila mon friend. Apay, nasair ka kadi. Sorry, ibagbagak lang matipod no. Panagkitak namin ijay gayam mo. Kat adda bakbakla na. Pag ko na ang ba't nga dabakbakla na? Saan ba't nga gunggunay abakla? Saan kit din? Diyak pa'y makita ang makirin na baka dagiti babae. Sikan sala ang tikasiningad na babae. Ibaga tala, nasing petak ngamin. Ha? Ay sus! Nagsauti na singpat. Apay, siya, sa anak na singpat. Kumusta nga'y tinagmalam mo iti pagadalan, Barok? Saan ka kadimanan anagulaw? Saan matyaya? Mayat tinagmalam ko. Nasaya at nga ron no kasta, Barok. Sige, taitimplaan ka itigatas mo. Narwama ko ni tigatas a kanayon mo atimplaan. Ubingak pa'y, kanayon nak ngitimplaan. Kasano, agsangit kamot ngamin idi no awan gatas mo. Ha? Ngamsaan akong ngagsangit ita. Uray saan ka nga agsangit? Pakaragsak amang timplalata itigatas mo. Agyaman nagtanasingpat ka kanyak, yaya. Mariknak, ti panang ipatag mo kanyak. Uray awir naklaang. Aging gaita, awir ka pay laang. Siyak pay laang ti mangluto iti kanam. Manglaba kadag iti pagananay mo, kan mangdalos iti silid mo. Isu akay kayat ka, yaya. Oh, agmay sakamot ita dito'y library, Suset. Ayan ni Dennis. Diyan mo, saan kami mata nagkuyog nga may dito'y library? Ang mga no saan pa asimbang pet. Apay ka di? Panagkita kat bakla di gayam mo. Pagbalinak a lalaki. Anya di kayat mo asawan? Estudyante ka kadi no saan? Rumbang ka di pa'y adamagam no estudyante akwan no saan. Amo man ti sungbat ti saludsud mo. Apay nga rod ani Dennis ti into naram. No amumla ko ma. No kasano ti kinaliday ti biyag na. Maasi ka. Apay kumaanaliday ako nam. Saan ka di abak nang da? Saan lang at ti kinabak nang ti pagragsakan ti taoan niya? Ay na, di ta ka nagkamali, friend. Awan serbi ti biyag no awan pulos kwartam. Saan mat nga amin abak nang kat naragsak? Kas kumano adanadag sa nasakit na. Ngam, no awan kwarta na. Awan pagpaagas na. Laglagi pamday ta, friend. Bagbaga ang mamat ni Solidad nga anak ta. Kanayon nga ijay madyungan ti ayan na. Kanayon ko abagbagaan, nga mawan denggan na. Di katagbahin iti asawa na. Gaputa na anos ti asawa na. Aglablabesan. Oray si ka, bagbagamot no makitam. Nakita ka madama manan ti kiwar da iti piyesa ti madyong ijay balay da Marta. Di inanawak, iti ipapanak ko ma iti madyungan. Di nakintaltalag, kaslaawan nagngag na. Mala, mapan kuman kasarita ijay balay da. Tila mabain iti asawa na. Nakaumay kamot lolo. Agmano ak. Bendisyonan nakakumati apo. Ayan ka din ni Mamam Barok. Jack mo lolo. Pimanaw mat kalpasan ti pangal daw. Kasta ka di. Kat, kumusta matan ti marikrik nam? Medyo mayat mat lolo. San aliwayan ni yaya ti mangipalagip iti agas ko.
Rumba nga saan mo aliwayan ti agtumari ti agas mo. Wan lolo. Anya ka diti ibagam ka ni mama. At dala pagsaritaan mi, ang amawan matakunam. Ala, agsubliak tulangan no addanton ni mamam. Naimbag mata na sabat ka, sulidat. Imbag ko nam, nga masuron kan samot, papa. Nagapuam, ijay ka di manin madjongan. Anya ko matidakas na no ijay madyungan, papa. Saan ko matadawdawatan kada kayo ti pagmadmadyong ko? Sao ka di ti manakam a babae dayta. Kanayon lakit din nga ijay madjongan ti ayuyang mo. Anya nga rod ti kayatyo, agbakbaketak ijay unag ti balay mi. Sana nasaya at ti madyong, tasugal dayta. Saan mo't a milyon ti pagtaytayami kadagiti kakadwak? Diversyon laan mo't, pagpalabasan mi iti oras. Adu ti pagpalabasan iti oras, asaan asugal. Hi, Dennis. Kaklase ka iti psychology. Amamu na ka di? Ha? Nakita ka nga agpaso ijay classroom itay. Itala nga nagkaklase ta. Transferi ak ngamin. Gayam ko ni Suset. Uray saan mo adamagan tinagan ko? Ibaga, siyak ni Cathy. Kati gayam. Uray saan kun nga ibaga tinagan ko. Tainawagan nakmat itayan. Mabalin ka di nga ibilang nakakasmay sa kadagiti gagayam mo? Amin atao kayat na ti makigayam kanyak. Kayat kumatan. Kasta ka di? Kasta akmat. Kayat ko agayam amin at tao, nulakit nasaya at da kanya. Napan ka din ije balay da, Dennis? Wen, no agkasangay katawisan nak. Mapanak mat no awan mayra na papanak. Kaano ka diti kasangay na? Awisan nak to kumaat tamapantamot. Nabit pa yan nagkasangay. Mabayag tumanan Kasta ka di? Kaya't ko makita ti balay da. Apay ka din nga interesado ka kami, Dennis. Nataarang amin. Kanla nga na tinasingpat. Nasingpat nga agpaiso ni Dennis. Naliday laang tibiyag na. Namin anon anangag ko kan kaday taimbagam analiday. Apay ka di? Awan ti karbangak amang ibaga iti sikreto ti maysa a tao. Urayam na ibaganakan ka. Saan mo kumaadamagan? Nakasaritam ka din ti anak ta. Nakasaritak, ngam talaga anatangken ti ulo na. Sana ka no matadaw-dawatin kaniyak ti pagmadmadyong na. Madi ti panagras-rason na. Napatagkan ko na ti panakimadyong na. Kano nga tangag nakam? Inton maabak nga tayo ti dakkel? Kaduan aman nugal. No maabak. Ad-daun na latta ti agsugal. Tabarang makasubot. Banag akam mali. Awan pa'y nakita ka bimak na ang gapu iti sugal. Kan ad-dakit di ama ilumlum iti bisyo. Asaan anasayaan? Ayan ni mami. Saan ko nga mo, Barok? Adda ka di masapul mo kan kwa na? Diyak ngamin nakita. Manipod si Mang Petak. Awan mo't sa bali apapapanan na. No saan nga ijay ko na at diversyon na, Barok? Kanayon ka di mapan ijay madjongan? Ha? Ay, jak manam mo. Maulawak yaya. Ha? Ay, sige. Mapanta ijay ospital, Barok. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay o itaalawas a napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Yaya, kanayon ka din ni Mama Ije madjongan? Jakman mo, Barok. Maulawak, yaya. Ha?
Ay, sige. Mapantan ni ospital, Barok. Unyaya, maulawa ka talaga. Kapsutak pa. Ay, sige. Kumpat ka kanyak. Mga laki ititak sa pagluganan ta. Ay, noadda ko man ni Papam. Isunti mangitulod ka data. Sige man nga Rudyaya. Sige, rumwartan. Isang girmulatan itilugahan. Taawagak ni Mamam. Unyaya, iturong ko pa eh. Ay, una yan. Saan mo't ang makontak ni Mamam? Sige, taawagak ni Papam. Hello, sir. Agturong kami kan ni Sir Dennis ija ospital. Anya? Kadwayo ka din ni Solidad? Ay, saan, sir? Saan ko ang makontak ti cellphone na? Iso ada kayong tinawagak. O sige, umaya ka dagos dito ospital. Awagak di doktor na. Agkikita tayo ijay. Well, sir. Bye. Impanda ka din iti private room na. Well, sir. Madama atam tamingon da. Inyo nagdati dextrose kas kada oxygen na iti silid na. Sigurado abim mabamanin ti hemoglobin na. Kas iti sigod. Nalabit akas ta, sir. Maulaw kan agkalingutan itay. Ay, kaasimat ni Sir Dennis. Imbaglakit din tadagayam ko a doktor dito ospital. May salang nga awag ko kan na. Nakasaganan ti papanan na asilid. Wen nga rod, sir. Ay, sigurado, agkasapulan manen ni Sir iti dara. At dan binilin ti doktor may papaniti day taabanag. Awan gayam, ayan ka din ni Solidad. Di namot imbaga ti papanan na, sir. Agyaman unay kan ka, yaya. Kasanon no awan ka. Hello, asiin no daytoy? Ni Maria daytoy, ma'am. Ay, ipadamag ko nga ada ni Sir Dennis dito ospital. Ha? Adda iti ospital ti apo ukok. Wen, ma'am. Agulaw nga minakas iti sigod. Ay, umayak mo't dita. Ang sumit nga ten. Pakibagayon to kumakan ni Madam Solidad. Adyak makontak ti cellphone na. Kaya't mo asawan. Sika tinangipan ka ni Dennis dita? Wen, ma'am. Dua kami lang ijabalay idi ang kapsot ni Sir Dennis. Iso nga inyog ko adagos dito ospital. Kat, ti inana. Sa dino ti ayan na. Ay, jak amo, ma'am. Sige, impadamag ko lang ti kaada ni Sir Dennis dito ospital. Sige, balasan ko. Agyaman ako na ay iti panang ipakam mo. Simangpat kamatlaangan si kaaman nugaal. Ha? Apay ang makapungtot kayo? Kan, apay ang nasip nga tibalay? Aging gaita, di mo pa'y amotin apasama kiti anak mo. Adday di ospital, idento ta adda kay di madjungan. Ha? Ni Maria, nakaluto ka din? Kasano ang nakaluto? Kadiso nga ron, tinagipan iti anak mo iti ospital. Imbes asik ako mga inana. Ngamayan mo, iti kasapulan na ka, ti anak mo? Ala, mapantayon iti ospital, mama. Agawam! Ay, mangdagas tantulangan iti ipatik out tama kan. Ta sigurado ang mabisin dagiti adda iti ospital. Uray siyak, mabisinak matan. Ang, naabak gayam ti igam ko a kwarta. Ti kwartayo lang ti paggatang tayo iti makan. Ay, talaga asaan ka mapangnamnaman? No saan anak nga imay ditoy? Kasanaw ti anak mo ang mabisbisen ni ja ospital. Nagyan ka kumaijay na panam. Uray saan ka na simang sangpet. Sorry, honey. Diyak amo akas to iti mapasamak. Apay asaan ang maawagan ti cellphone mo? Naka-silent namin. Diyak amo nga umawawag kayo. Imbag kat tiyaya ni Dennis. Tamapang namnamaan ngem sika. Rumbang lang nga aramidan na ti pagrebangan na. Tatangtang danak kat nga ron. Kat sika.
Ar-aramidem ka di mati pagrebengam kas ina. Huston, saan tayo ang nagayatan tinapasamak? Tinaskan ita, kat sumaysaya atan ti kasasaad di anak ta. Agyaman katakasta, tanusaan, jak ammo ti sawak. Ada chat kanyak ti yaya ni Dennis. Ada kano ija ospital ni Dennis. Ha? Apay ka no? Anya tinapasamak kan ko na. Kimaro kano ti sigod a sakit na. Mapanak ija ospital kalpasan ti klase. Sa anak ana irwam amapmapan iti ospital. Ang mga numaakaranak ijay. Puro sakit ti adda iti ospital. Nakapsot ti resistansya ti tao analaka maakaran. Di mo ko na anapig sa ti resistensya ti bagim. Pribado ti silid ni Dennis iti ospital. Saan ang makaakar ti sakit ni Dennis? Talagang ado ti amo may papankin ni Dennis ha. Nabayag kami nga gayam. Tinapud no agayam. Uray anya ti mapasamak. Agayam tulat ta. Kumusta ang ti apo ko ta, bakit? Pimipiamatay na. Kasano di ko na ti doktor? Nga ada posibilidad na leukemia ka na. Sapay kumatasan. Ubing payunay ti apo ko ta maadaan iti kasta sakit. Ay, may sapay mo't nga ron nga anak. Ni Apo Diyos ti makamon kan kuana. Sapay ko matadenggan ti Diyos ti kararag tayo. Maimbagan ko mamat ni Dennis. Wen bakit? Ni Apo Diyos ti talget tayo. Tinamnama kan amin tayo. Kumusta kan Dennis? Agpaimbag ka. Tapno saan unay nga ado tilangan mo. Ikagumaak ti agpaimbag, Suset. Day taman ti kayat ko kan ka. Napigsa ti pakinakam mo. Kasapulan, saan ka di? Diyak mo ti palubos, ang maidalitak. Rumbang laang. Tadyak kayat ti agsangit. Agsangit ka nga ta. Nuad damad di ang mapasamak kanyak. Nambarak ko mati agsangit. Apay, may sublik ti pasamak no agsangit ha? Amom ngay. Numatadtadan iti luwa kat maagasan. Nabilag alwa no kasta. Anya day ta? Agwa bindeta? Imbaga ti doktor mabalin kan nga agawid iho. Adun tilangan mo iti pagadalan. Agi na naakpay ko ma. Sakpay asumrel kak manan. Awan ngaminton ka ba alamon? Mapan kamatlaeng, tasayang no agsardeng ka. Ikagumaak mama. Di kay madanagan. Pilitak nga ipaay ti pagragsakam. Ti maadaan iti doktor nga anak? Dayta ti pagragsakam. Saan ka di? Launay, iho. Adun to ti mangdayaw kanyak, numaysa kanton a doktor. Tapno saan ka unay amarigatan na mapanidya pagadalan? Padasan tayo ti makisaw iti din ti pagadalan, taag home study ka laangan. Dayta mo ti napanunot ko. Kaya't siguro mo ti din. Tamo na ti kasasaad ko. Umay kan tulangan makitest, no madanon ti panagtitest. Uwan ko ma. Sana balay. Takumpleto mo ti librok. Dito'y kun balay nga repaswan dagiti leksyon. Umayak to mo tag-exam iti pagadalan. Wen kasla modular ti mapasamak. Kasaritak ti din. Namnamaak, apat gan na tikid daw ko. Kano ti umay mo? Sabado ita. Indun Lunes. Taiso ti kadda ni sir. Sige, kadwaan ka amapan kini din. Nanggag ko ti saritaan nyo iti gayem mo ani Suset. Mabalin ka di tikas jay, Barok? Dipindi iti din ti pagadalan no ipalubos na, yaya. Kabailam ka di ti agripaso, di ti balay? Saan ka di amay mayat no sumardeng kapaylaeng, tapno makainana ka? Masiguradok, asaan nga umanugot ni mamang agsardengak. Day tamot nga rod ka sa saad mo ti pagdanagak, Barok. Kasanon no sumidirmanan.
Nulakat adaak dito'y balay. Mabalin ko nga isardang pailaan ti Agripaso. Katagi na naak. Sa bagay, do ijay pagadalan, saan ang mabalin nga ibagam nga aginana ka pa'y? Isu amay mayat, no home study. When tapno maasikaso ka anaimbag, Barok. Unyaya. Ket agyamanak iti kinasingpat mo kanyak. Imanugot ka diti din, iti plano yung ag-modular ni Dennis. Wan mat, maawatan ni din ti sasaada ni Dennis. No siyak ti kasjay, jak lakit di maawatan ti basaak iti libro, no awan mga explain. Nalaing ni Dennis. Umay tulangan makitest inton madanon. Kasla unfair day siya. Umay laang dito'y pagadalan, no test. Apalam ka di pailaan, kat kasjay lang arudan ti kasasaad na. Apay pay lang amin nga agadal, no nakarugayam ti sakit niya. Di na kaya't apaayon ti tarigagay ti inana. Gapo ka di iti tarigagay ti inana. Isubsob na ti bagina no di nakabailan. Dayta ti pangkitam iti kinasingpat na nga anak. No siya, apay kit din atong palak ti saan kumat apagasman. No way. Dayta tinagdumaan tayo kada Dennis. Managtungpal nga anak. Saan ka kadi amarigatan iti kasta apanagadal mo, Barok? Saan, yaya? Tapasaray aramatak ti computer kong ag-research. Aginana kamot Saan mo unay abannugan ti bagim? Importante ti salunat mo. Di kagdanag, yaya. Numariknak ang nabannuga kon. Aginanaak mat. Mayat gayam ti kasta. Idi pa'y lako mga inaramid mo Tapno saan ka unay nagbambannog? Saan mat ngamin akas karina? Nga ipalubos dati kastoy. Kasta ka di. Kunak ano mabalinlat ta. Basta kayat ti estudyante. Dandanin ti exam tayo. Umay ka di maki-exam ni Dennis. No lakit ti mayat tirik nana, umay day jay. Masigurado ka saan ang makapasa. Tadimat imay nakilecture. Umanay ka di basaan laang ti libro. Ngam nalaing ni Dennis. Apay ako namasan ang makapasa. Gapot na binasa na lang ti libro. Diferensya jay adda mangyesplikar iti leksyon. Sapay ko ta makapasa ta kaasimat. An-anusa na lang arudan ti agadal nga ureada sakit na. Amom, nag-review ka na yung bag. Impuyatak ti nagrepaso. Tapno na nga to ti maalak iti exam tayo. Itapay lang. Kablaawan ka no nagrepaso ka na imbag. Kumusta ka, Dennis? Kabaalam ka din ti makitest? Unsuset, isong ay mayak. Kalpasan ti tes. Agawid ak mutlaeng. Good luck iti test tayo, Dennis. Agyamanak, suset. Ket good luck mat. Sapay ko ma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta Sapay la ko ma, tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak, wano matinag. Adday tad. Umunagan ti profesor, amang tad iti test tayo. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agyaman ako naikan ka, suset. Good luck, mat. Sapay ko ma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta, Dennis. Sapay ko ma. Tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak? Aday tan. Umunagan ti profesor amang tad ti exam tayo. Nakita na ka ni sir. Umasidagan kan ka. Ada siguro damagan na kan ka. Damagan na siguro. No kabalakon ti makites. Talaga ka diya ka ba alamon? Amangan no maulaw ka no madama ti test tayo.
Sa anak mo't nga agkakapsot. Bimabala ngamin ti hemoglobin ko iti kalabas. Isu ulaw, kaya nagkapsotak. Kalpasan siguro ti test tayo. Kurikan tayo matlaang ti test paper tayo. Agsisinukat tayo. Kunak man na nag-review ka ako nan. Wan man, uray ko laing puyatan ti nag-review. Kasanumat nga ta ni Dennis. Inala ni Sir ti papel na itay. Isutin ang korek. No nababati na alak iti test, sigurado nga uray ni Dennis, nababamot. Urayon tayo pa'y Madama pa'y nga igor-korek ni Sir. Naudi nga min anang korek. Tainted na. Apay nababati na alak. Ibagam takitaan na naimbag. At dapay mo iti blackboard ang iti answers. Imbaga kon, iso nga ulitan na. Kunakto pa yan nalain ka, Dennis. May salaang tinangatiw kan ka, iti may salaang apuntos. Naglaing ka talaga. Bilibak man Imbag nga rod. Tasan asayang ti panag-research ko iti computer ko. Naira nala siguro nga to tinaala na. Saan mat lecture? Panag-research ko iti computer ko. Naira nala siguro nga to tinaala na. Saan mat lecture? Di ba kakitaan no talaga analaing ni Dennis? Ikagumaak, anangatun tumanan ti maalak. Mangnamnamaak iti dayta, Dennis. No, lakit di ta nasalunat ka. Amangan no agkomlaw di ka pa. Mangnamnamaak iti dayta, Dennis. No, lakit di ta nasalunat ka. Amangan no agkomlaw di ka pa. Ikagumaak matiagbalin ang magna cum laude. Amangan no saan lang ang magna cum laude. No di kat summa cum laude. Kumusta ti exam mo, iho? Siyak ti may kadwa kang atuan, papa. Ay na, kablaawan ka, iho. Uray adarikrik na, kansan ka na pa ni pagadalan, ta dito'y kakat nga rod balay nag-review, na nga to pa'y laing tinaalam. Masigurado ka may saak tumot nga umuli. Saan tayo pa'y amang namnama, mama? Taditay amo, dagiti pasamak. Apay kumasaan na kamang namnama? Imalakan samot kanyak iti kinasirib. Masirib nga kiwar iti piyesa ti Majong ti kunama. Pinag-blow out dak adi na oras. Anya, mayat ka din ti Rignam. Mayaten, yaya. Saan akong nga gulaw? Ket, agyaman ak unay, iti kanayon mo apanangas asikaso kanyak, yaya. Dayta ti trabaho, Barok. Saan ka di? Wen, ngamariknak, ti panang ipatag mo kanyak. Napudno ka unay, nga agserbi kanyak. Anak ngamin ang ti pangibilbilangak ka, Barok. Oray siyak matyaya. Kasla inamutan, ti pangibilbilangak ka. Sikati nakariknaak, iti pudno apang matag. May kagkagumaan latamat ti apo ko ti agadal, uray kas niya ti kasasaad na. Nagato ka no, tinaala na iti exam da, oray saan anap na pa iti pagadalan. Taijay balay dakat nga rod nagadal. Self-study ako nada. Nalay nga talaga ni Dennis. Masigurado ka na saya at masakbayan na, gapo tanagpursike. Sana tubangkan kwa na, ti kinadat sakit na. Madanagad aklang, tama nga no maidali. San mo't siguro, bakit? Mabali na malabanan na dayjay asakit na. May parit kan kwa na ti agpuyat. Ngam saan amaliklikan no kasjay nga agripaso. May mayat ko mangamin, no saan atay mabayag a kurso ti enroll na. Kumaa. Ngam ipapilit mo't ngamin ni Solidad ti kayat na. Natulnog ti apo ko ta. Di na kayat nga ikan iti pagsakitan tinakam na ti inana. Mabalin ka di asan nga ijay madyungan ti kanayon na papanam. Adda ka di nasaya ta masakbayam iti kamamadyong mo. Awan ti dakas ngar aramidag. Pagpalpalabasak lang iti oras. Pagpalabasan ko nam, ngem saan ka di nga dakwarta nga ipuspustam no agmadyong ka? Basit lang ti pustami kadagiti kakadwak.
Basit, ngem no maurnong. Basit ka di pay. Manumot laang aya, ti itay-tayak. Saan ka di ati basit nga agted-ted adanom, ket mapuno na ti dam numabayag ang nakataya? Kastamot da ita ibagbagam abasit a pagsugsugal mo. Si kamot, Manipod inrugim tinakimadyong. Adda ka di nasayaat ang nagunod mo? Itaman pa'y ana isarog ka diti balay. Awan mo't madyong ditoy. awan pa'y ngamin cash ko, mama. Umutang ako mapay lati kwartayo. Tapno mapan mo isughal. Taang inton malam, mama. Kadno maabak. Kasano kumama isublem. Saan ko nga rod apagmadyong? Adala pangaramata. Anya kumati pangaramata, aber. Adala gatangak. Naka-grocery ka matan, ta kinuyog ka pa'y. Ado pa'y mo ti karga refiaw. Ta nakita ki dinapana ki di balayaw. Apaya na kami suot ni Solidad api manaw. Umutang kit din iti pagmadyong na. Saan ko nga inikan? Nasaya tasan mo nga inikan. Kaslay na yunam ti panagsugsugal na no inikam. Kasano nga ta, maikat na ti panagsugal na. Ibagak tuman kinikari, tasan na nga ikan iti kwarta, tapno awan pagsugal na. Diyay ang pakitsendana ti ited na. Mayat nga agpaiso na ita na panunot mo, tapno awan pagsugal na. Awan latam mo ka na saya ta masakbayan ti manugal akas ken kuana. Imbag tanadanon ka dito'y balayo, Barok. Awan ka din ni Solidad? Awan, papa. Jak amo no napanan na. Napanuy-nuya na mapan makimadmadyong, tadi mo mat ngamin paritan. Pasaray awanak ngamin dito'y balay, numapan iti madjongan, papa. Diyay lapaggatang na iti kasapulan yo ti ited mo, tapno awan pagmadyong na. Saan nga ta agumura? No saan ko nga ikan iti kwarta na, papa? Himbay nga minumututang kini mamayo iti kwarta iti kalman. Aniya? Apay nga umutang? Kita man ti libreta yo, numanupay ti kargana. Kita agtuman nga agpaiso, papa. Jagmat kinit kita, numanon ti kargana. Nadyak agkamali. Si kati kunada akatulong ni Dennis. Husto ka di, nana. Apay ka di balasang ko. Kasano nga amom? Kat di ka matamam mo. Saanan anas kan ama-amwam no asino Damagaklaan no sigod ka di analaing iti pagadalan ni Dennis. Anya ka di ti makagapo, takayat mo amamuan. Basta nasingpat, kan nalaing ti ubing nga inaywanak manipod iti. Sika ka di tiyaya na idi ubing? Wen, ang mas daawak no apay adamdamagam balasang ko. Apay ka di. Dinamag ko lang mat. Kadalak idakin ni Suset. Kasta ka di. Magustuak ti ugali ni Suset agayam ni Dennis. Nasingpat kan nadayaw nga ubing. Jakmat damdamagan. Jak magustuhan ti panagsungsung batiyaya ni Dennis. Napanikay di balay da Dennis? Nagsabat kami di tiyandaan. Dinamag ko no sigod analaing ni Dennis. Dinamag nakit din no apay akayat ko amaamuan. Nasingpatiyaya ni Dennis. Ang mga nadala na isawang mo, amadi. Isuasan ang nasaya ti sungbat na ako nam. Diyak man amo iti dayjay ayaya ni Dennis. Kasla na dagsen ti darak kan kuana. Iti anya aga po. Naminduak ka na pa ni Jabalayda. Ngam awan mo tinakitak amadi nga aramid na. Amok pa yan. Apay asaan anasaya at ti panakisauna kanya. Asino ka di jay kunana akaadalam? Basit nga adda kamiding ititimid na.
Blande ti buok na adi na mo't bagay. Tanangisit mo't ngarod. Aw mga no ni Kati, yaya. Apay ka di. Dinamag na ngamin no nalaing ka kano. Di dinamag ko no asino. Kuna na asaan ka no anas kan amaamuak ti kinasya sino na. Ha? Apay aday tapay ti dinamag na. Anya ka di ti panggut na. Adda atap ko. Amangan no nalalaing ka ngam iso, kat di na maaklon. Wano, amangan no atapen na anag-cheat ka. Nalabit ang nasakit tinakam na. Idi na nga itong tinaalak idi exam mi. Idi nito taiso. Nababa tinaala na. Maawata kon. No saan nga apal, panagduadwa ti adda iti panunot na. Apay kastoy dagiti bag ko. Ti lamisita kan ti aparador. Madlaw anak kuso-kuso. Maria! Umay ka man ditoy! Darasam! Apay ka di, madam. Ay, adda ka di uram? Anya nga uram? Anya tinaramid mo iti silid mi? Ne, jak pa'y nagdalos dita, madam. Ni sir ti adda dita. Medyo naladaw pa'y ngarod arimwar. Ha? Anya ti binirok na? Taapay akas la nagkalkal iti silid mi. Ay, jak amo madam. Kasla makapungtot mo't arimwar. Nagdardaras ngamin. Ay, madam, napanan nyo anak kasapsapa. Napanak iti ayanda mama. Di na ka di amo tinapanan nyo? Di yo ka di imbagakan ni sir? Imbagta si Mangpatkan. Anya ka di ti binirok mo ta nagkalkal kay ti silid ta. Agsarita taman itinalapat. Kitaam da ito'y libreta. Apay ka di? Namin adu ang nag-withdraw ka iti kwarta. Ha? Kwa? Insugal mo ka di ti kwarta ta? Ay, ingatan ko kadag iti inususar tayo iti kusina. Di mo ipambar dagiti inusar tayo iti kusina. Taamok numano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awan na bati iti bangko. Ha? Nangipanam iti kwarta! Saan ka din nga agong ungat? Ngimi na ngamin amin agagatangan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Di ka din agong ungat. Ingatan ko kadagiti inususar tayo iti kusina, kan aminan. Di mo ipambar dagiti inusar tayo dito'y balay. Taamok numano ti mausar tayo iti makabulan. Apay nga awanin tinabati a kwarta iti bangko. Nangipanam iti kwarta! Ngimi na ngamin amin agagatangan. Sinalbagkit di? Impyer ko kan ka ti kwarta. Ti kunak kat idultulin mo. Saan mat gayam tayin sugal mo? Saan ko mat ngayon sugal amin Saan mat nga rod amakan ti kwarta? Tapno ibagak akinan mo. Insugal mo! Saan na maulit? Ha! Talaga saanin na maulit? Tadikan ikan iti kwarta. Naliday ka mat, Barok. Adda ka di parikot? Agpaiso ti atapyo, papa. Awanen ti karga ti bangko mi. Insugal amin ni Solidad. Anya? Oh, mas daw kami ngamin. Taapay nga umay umut-utang kininanang yo. Saan kon nga ipaigam kan kuha na ti sweldo, papa? Dahita ti rumbang. Sayang no isugal namanan. Nasakit tinakam ko iti inaramid na, papa. Ninamnamak nga daurnong mi. Sabali mat gayam tinangipanan na, tay timot sugalan. Manipo dita, saan mo nga ikan, tapno awan pagsugal na. Wen, papa, siya kon ti ag-grocery, ken niyaya Maria ti makitsenda. Rumbang laeng, tapno agnakam ti asawam. Yaya, sikat ti mapanag-grocery. Ha? Siyak, sir?
Saan ko akadwan ni madam? Saanen? Gatangam amin na masapsapol tayo iti makabulan. Sige, sir. Saan mo aliplipatan ti resibo? Kita man ti magasto tayo iti makabulan. Ha? Apay ka di, sir. Itaman pay. Basta tong palam timbagak. Saan mo nga itad ti kwarta paggatang mo kinisulidad? Sikat mapanag grocery. Kan makitsenda. Naawatam. Matongpal, sir. Ita ka din, ti ipapan ko? Nakapunlos ka mo, tiyaya. Papanam ka di. Ha? Kuna ni sir nga adda kanu papanak. Mapanak pa'y kanu iji ayan na. Adan sa pangibaunan na kanyak, madam. Kasta ka di. Mapan ka di iti opisina na. Ha? Siguro, madam. Saan kan sama ta sigurado iti bagbagam? Kunam amapan kay ti ayan na. Ita, di mo amuno papanam? Kastoy na, madam. Saan nga ijay unag ti opisina? Ijarwar. Urayan nak siguro ijarwar. Saan nga ijay unag, ma'am? Apay asaan asyak ti imbaga na mapan iti ayan na. Apay asika? Diyak amo, madam. Damagan yun to, ni sir no apay. Ingka nga rudan, tapno makaawid ka dagos. Saan ka ngagbaybayag? Matungpal, madam. Sige, inakon. Hello, sir. Aday bagak. Anya day tayaya. Idi ngamin agrobatak amapan iti grocery. Dinamag ni madam no papanak. Saan ko nga imbaga amapanak iti grocery? Tama nga no ibaga na nga isuntimapan kat alaan na ti kwarta. Anya nga rutim bagam? Imbagak nga ada pangibaunam kanyak. Ang agkita tapay itirwar ti opisinam, sir. Nasayata mong tinaramid mo. Sana rumbang agigamit ti kwarta ni Solidad. Tama nga numapan naman ni sugal. Ay, iso ka di asya akong tinangtedan nyo iti kwarta, sir? Wanyaya, insugal na ngamin amin na kwartami iti bangko. Anya, kasta ka di, sir? Ay, una yan. Saan pa yan nagsweldo ni Gary, mama? Umutang ako mapa iti kwartayo. Awan ti so amin minidya balay. Saan mapagdanagan ti usarinyo iti kusina? No makita ti asawam nga awan dagita, iso ti makambo. Ha? Anya ti kayat mo asawan, mama? Amo mi anag swildon. Ngam di na nitad kan ka ti kwarta, ta isugal mo maot. Just kikakide. Di ka mabaen iti asawam. Imbaga na kada kayo ti maipapan iti day taabanag? Asino kumati pangibagaan na? Iti ka di sa bahalay. Agyaman ka, tadi na ka kinabel. No sa bahalilaang, ang mga nutim mayab day tapos tisom. Oy, imay kamatan dito'y pagadalan, Dennis. Mayat ka din tirik nam? Unsuset. Saanan ang modular ti panagadal ko? Takababain mat. May salangan na semestre. Malpas tayon. Ay, naikarkarigatan tayo matlaangan. Iti manu atawan. Inton makaturpos tayo. Kasla na punas to aling at tibanog tayo iti pagadalan. Nang runa iti panag-intern tayo. Diyay kunada nga rudan. Rigat pa'y nga umuna. Sakbay ti baligi. Agpaisot ako nam. No awan ti rigat, awan mat ti baligi. Amom, idida mo. Kasla nagbayag ko nga urayan ti panagturpos tayo. Apay mat anak ko nam dayta. Gapo, tamabayag ti kina doktor. Ita, kasla imposible, adandanin ti panagturpos tayo. Ha? Naggrocery ka, Maria? Para may saabulan samot ng dagiti ginatgatak mo. Ay, day tatibilin ni sir, madam. Nagpagatang pay iti inkargak iti ref. Ayan nga rod tinabati a kwarta. Ay, insublik amin abarya, madam. Day tangamin tibilin ni sir. Anya? Sika talagang tipyaran na nga agatang kadagiti masapsapol diti balay? Saan ko ngamin nga isugal, madam? Anya? Ulitin man timbagam?
Ay, sorry, madam. Ay, anyat na ibagakon. Ay, nailawan ko laang, madam. Saan ko ang magustuhan ti tonada ti panagsarsaritam si Maria? Ay, sorry manan, madam. Ay, dita kayon tama pa anak pa'y agdalos ijarwar. Sa anak pa'y ngamin anak kadalos itay. Iso ang mapanak pa'y, madam. Pag may saan dakit din, saan ang mapalin ti kastoy? Papanan nyo ka di adwan? Mayat mati kukuyugan nyo. Mapan kami di library. Umay ka kadimat? Saan ang tador urayak? Jay kalaingan iti klase tayo. Kasta ka di? O sige nga, Rod. Mapan min aramiden ti assignment tayo di library. Anda ka di assignment tayo? Anya subject? Nalipatam ka din ti assignment tayo iti psychology? Ha? Ay, nalipatak mat nga agpayson. Ay, umayak mat nga rod, taaramidak mat. Narigatan no nababati grado. Wen kasano ngay nga agsuma cum laude ka no nababati grado? Mas daaw kanto, no may saak ang makaawat iti pamadayaw, inton agturpos tayo. Iso adinak isam-isaman. Congratulations, gayam. Itapay laang, kablaawan kan. Makakatawa ka ni Cathy. Nalaing ti panagkita na iti bagina. Bayam laeng. Agar arapaap jay tao. Pagustuam ti gayim mo. Kasano ko maamagunod na ti pamadayaw kat nababamat ti maala na no da eksamen tayo? Dayjay ti kunada apam madayaw iti arapaap. Kasano ko mamat dayjay? Makaawat iti pamadayaw. Babaan iti imahinasyon. Kasano mat? Mabalin ayamat. Mabalin kan ni Kati. Nagsweldo kan saan ka di? Wen, nagsweldo akon. Pinag-grocery, kan pinaggatang iti masapsapol iti kusina. Kanim Bangkok, tinabati. Apoy adi mo intod kanyak, tasyak kumati ng ideposito. Manuatawan na si Kati nang nangtidak iti sweldok. Ita, siyak maten ti makaam mo. Kasanungay no damot kayat ko agatangan. Ibagam kanyak, tagatangag. Awan mo't siguro ti reklamom. Di na ka din ikan iti kwarta? Jak kayat ngay sugal mo ti nagbambanugat. No kayat mo ti agsugal, bukod mo asapol ti isugal mo. Nalabos ka mat, no di nakman laikan iti kwarta. Mapabasol na ka di? Sinayang mo ti urnong ta. Inyibos mo iti sugal. Payakas ta nilangam, anya ti pareko. Ad-adakit din atal ka ni Gary ti katulong, ngam siyak nga asawa na. Mapabasol mo ka di ti asawam. Amkan na nga isugal mo ti kwarta. Imbagak mat asaan akon nga agsugal, mama. Ipakita, ngagbalbaliw ka. Tapno agsoble ti panagtalok ti asawam kan ka. Anyang ro ti aramitak. Agaramid ka, iti nasayaat. Ti pagsayaatan ti pamilyam. Saan akas iti sigod akanayon karumwar amapan iti sugalan. Nagrigat ti awan kwarta na. Maikaw ak awan na pulos igam ko ak kwarta, mama. Agsipod ta kwarta akanayon ti igam mo no ingka makisugal. Iso alipata mo ti kwarta kan ti sugal. Mabalin ka di mo't alipatan ti kwarta. Kat iso ti kapatgan iti biyag, mama. Rabiin, Barok, ingka maturugan. Dakas iti salunat mo ti panagpuyat. Masapulan na nga to ti maalak. Iti sumarunong eksamin mi. Para kanyak, an-anuam tinangato apam madayaw, no maidalit kamat. Yaya, madlaw ko. Kat napatagkan ka ti salunat ko. Ngam ti pamadayaw ang magunod ko. Napatpatag ti salunat ngam pamadayaw. Uray ikanda ka iti pamadayaw, no naidalit kanto, awan to't serbina. Sige, Yaya. Tugpalan ka. Maturog tapno di ka unay madanagan. Wen nakunakon. Kapapatgan ti salunat, iso nga aywanan. Kasanon,
No saanan asyak ti makaala iti pamadayaw. Adon tinagbaligi nga awan na gunod da pamadayaw. Ngem adon met tinakagunod iti pamadayaw, ngem awan dan ditoy abiyag. Makariknan isolidad iti panakaikawa. Gapo, tasaanan nga ikan nila kay na iti kwarta. Baya masagabaan na ti mading haramid na. Sinayang na ti urnong da. Saan ka di analabas no do saan? Kasano ngagbaliw no sumuko ka adagos? Balagan ka. Saan mo ngay kan iti kwarta tapno agbaliw? Tapno malipatan na ti agsugal. Dandanik ikan itay, ngam napanunot ka, amapan namanin isugal. No inikam, kaslaimbaon mon amapan manin agsugal. Laglagi pam, dakkel ti impaabak na. Urnong da nga agasawa. Nyala, saan kong ikikan? Masyanak lang amin no makita ka nakakaasi ti langana. Ada-ada amay gumon iti sugal no ikam iti kwarta. Bayam dita, tawan matidakas ama pasamak kan kuana, nga uray awan kwartana. Naturog ka din ni Dennis. Wen madam, apay ka di, ada ka di ibagam kan kwa na? Nangag ko ti saritaan nyo itay. Apayakas jay ti imbagam. Anya ka di ti imbagak asaan mo anagustuhan, madam. Ti imbagam nga awan serbi ti pamadayaw. Madam, saan ka di anapatagkan ka ti salon at ti anak mo? Apay kumaasaan anapatag? Siyak ti inana. Yaya kalaang. Yaya ak nga agpaiso. Iso akit kita ak ti pagsayaatan na. Saan kat at ipagdaksan na? Pagdaksan na ka di ti pagayatak a makagunod iti pamadayaw? Tapno pa kaidayawam, madam? Nga uray maidalit ni Dennis? Bastos ka, katulong! Kaya't mo ka di kapapanawan ka! Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasama ka. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas a napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pagdaksan ka din ni Dennis ti pagayatak a makagunod iti pamadayaw? Tapno pa kaidayawam, madam? Nga uray maidalit ni Dennis? Bastos ka, katulong. Kaya't mo ka di tapapanawon ka? Okay laang, madam. Basta ay wanam anaimbag ti anak mo. Katulong ka laang. Amok ti pagsayaatan ti anak ko. Ammom ka di, madam. Jack kayat nga agpuyat ni Dennis. Tama nga no agulaw manan. Napatag kanyak ti salunat na. Ha! Agimpake kan. Pumanaw kan inton bigat. Yaya, apay dagita gargarat mo. Bastos day ta katulong. Pagawid akon, tadumot di ta ti maala kasukat na. Saan na mabalin, mama? Awan ti makaartap kan ni Yaya Maria. Ha! Di mo ko na nga artapan nak day ta katulong, iho? Mama, agduma kayo iti pagrebangan kan posisyon dito'y balay. Sikat inak, kat isumot ti yayak. Kat, isakit mo day ta, Yaya? Jak isakit. Ngamjak kayat apumanaw. Anya ti makagapo? Apay adi mo kayat apumanaw? Mama, nagbalinan apas at tibiyag ko. Di nakpulos binaybayan. Nariknak ti panangipatag na kanyak. Apay, asino ti kasuron mo? Bastos day diya katulong. Papanawag ko ma, ngam insakit-kit din ni Dennis. Apay ko maapapanawam tinasing patakatulong. Uray siya, jakmat umanugot apapanawam ni Aya. Apay ka di apag may saan, dak. Ibagam man no anya ti basol na, apay apapanawam. Bastos nga rod, di nakamo a respetuan, kat siyak ti amo na. Ibagam man no kasano abinastos na kaakunam. Sug-sug-sugan na ni Dennis asaanan nga agrepaso. Awan kanot serbi ti pamadayaw. Ha,
Panawan ka man langan. Mapanak langan iti ayanda, mama. Ita, tawan ni Soledad. Kayat ka makasarita, yaya. Anya ka di tinapasamak. Idi madamati pa nagripaso ni Sir Dennis, idi rabii. Imbaon ko amaturog, tarabiin. Ngamin, jak kayat ngagpuyat, sir. Dayta ka dilang. Imbaga ni Dennis nga amangan no nababati maala na iti eksamen da. Amangan ka no naawan magunod na apang madayaw. Ket? Imbagak anapat patag ti salunat na. Ngam ti anyaman apang madayaw, sir. Iso anapan batan naturog. Anya ti pakainaigan ni Soledad iti napasamag. Apay anak kapungtot. Nangag nangamin ti imbagak, sir. Imay kat dinamag na no apay ka nga imbagak ti kasjay. Anya matinsungbat mo? Imbagak, anapat patag ti salunat ni Dennis. Tama iparit nga rod ti agpuyat ken kuana. Iso aday jay, nagpungtot ni madam. Itay bigat kapay ngayon may dito'y balay. Apay adi kapay lagaway. Di yu ka di kayat ngagyanak pa'y diti balay, mama. Ne, nagapa kayo ka di iti asawam? Itaman pa'y. Pag may saan dakit din iti balay. Napatpatag da di akatulong am siyak. Imposible da ita. Adala siguro saan niyaw ang nagkinawatan nga gasawa. Idi papanawak ni Maria. Inggawid da. Idi siyak ti pimanaw ta imayak dito'y. Didak pulos inggawid. Nambaram ko maamang papanaw iti yaya ni Dennis. Manipod o beng? Di makal nga minti ulo na, mama. Nagtubo pa yan ti Sara na. Kasla imposible ngagbalbaliw ni Maria. Amok ni Maria. Pati kadida kayo? Kat dayjay ayaya ti ayunan nyo? Saan bahat nga iti kasta? Ngam adala siguro saan nyo ang nagkinaawatan. Anya ka di tinagpasugnudan ni Soledad, Barok? Jak manamukin kwa na, papa. Saan mi ngayon palubos a papanawan na ni Yaya Maria? Dayjay lang met, papa. Unay lakit din ni Soledad. Kasla ubing agpampanunot. No kayat na ti agyan dito'y balayo. Bayan tayo pa'y, papa. Saan ko mata pinapanaw? Agawid no kayat na. Amo na matidalang nga agsubli. Wen, makamiris tumatla siguro. Nasaya at matumakamiris, papa. Ngam no papanawin na tinabayagan na katulong mi. Jak ipalubos. Ken saan na kayat ni Dennis a pumanaw ti yaya na. Napan kayon samot ijay balay, papa. Wen, agrubrubat dagiti agama itay napanak. Didak ka di dinamag? San mat? Dinamag kuno apay apimanaw ka. Kat kunamat ni Gary, adi nakakanumat pinapanaw. Saanak nga gawid, aging gaadinak umay sukunan. Kasanuno di nakaumay sukunan? Saan ka din nga agawid? Saan, papa? Di tuya kun balay nga agnaad. No di mo kaya ti agawid. Tulungam nga rod ni mama may ti trabaho dito'y balay. Agluto, agtalos, ken aglaba. Anya? Umadani man ang midterm exam tayo. Itapay lang, rugya kong tagrepaso. Masapul asyak ti kangatuan ti maala iti test. Kanayon akmat nga agripaso. Ngam saan ko lata maartapan ti kinalaing ni Dennis. Nalaing nga talaga. Naira na laeng mat nga iti kalabas kat basi tinaala. Ngam ikarit. Daytoy sumaruno, syakton ti kangatuan. Isaganam nga rod tay blowout mo Ilibre na kami ija kantin. Kasla jay ar-aramida ni Dennis no agtap iti test wano quiz. Day talaga yan. Chicken feed lang dagita. Talaga mat Ngam, apay nga awan pa'y laang ni Dennis. Apay ka di ano awan ni Dennis kat napalalo adanag mo. Dagiti kalabas nga awan ka pa'y. Ada jay kalat nga agabsent oray madamati test. Tapay. Itaray day di hospital.
taday dyan ngamin sakit na. Ay, kaasi man. Barok, di ka kadipay mapan iti pagadalan. Papana ko niyaya. Insapar ko lang tinag-advance review. Adang aming report may school. Anya ka diti kayat mo nga isaganak a meriendam to. Saan niyaya? Mga nagtulangan ije kantin ti pagadalan. Kasta ka di, Barok. Ang litlikam, dagiti maiparit akanem, laglagi pom kumaday ta. Danag mo lakin din aya, yaya. Tandaanak amin nga iparit mo. Ay, saan asyak ti mangiparit? Ti doktor mo. Iso ang masapol nga agtungpal ka. Unyaya, agtong palak. Kunak no saan ka manan nga umay? Nag-advance review ak ngamin para iti maangay a report tayo. Ha? Ita ka din di pa nag-report tayo? Unmat, imbaga ni sir idi last meeting. Sigurado asi ka nga rod manan tinakasagana nga ag-report. Ay, nalipad ang data report. Saan na ka nag-review? Saan na ka nakasagana? Niman nga rodan Dennis ati kasla professor ay jasango. Isagana tamat ti questions ta. Isagana kun ti adoan narigat a questions ko. Sige. Intun masong batak ti saludsudyo. Ag saludsudak mat kada kayo. Delikado nga rod no kasta. Amangan mamangtad ka mat iti question ajak masungbatan. Payakan ayon mo akitaan day ta silpon mo, Solidad. Pidutam sa inton kuan idisom. Kitkitaak nga rod no ada text ni Gary. Talaga nga awan, mama. Awagam wenno sika timang text ken kuana. Awan mo't nga rod load ko. Sa may sa, apay asyak ti umuna nga ag-text kan kwa na. Nangalaan na iti swerte na. Apay asika pa iti napanakkel. Kat sika lang arudan tinakabasol. Nagsorry akmatan kan kwa na. Mabali na nagsuri ka. Ngam, ti sakit tinakam nga impay mo kan kwa na. Saan maagasan iti panagsuri lang. Dakal nga min akwarta ti impukaw mo gapo iti bisyom. Kasto'y gayam ti madi nga itdan ti madi apisyo. Ita kadilaang mapanunot mo dayta, kat bakbakatan kan. Ammom kumadayta, no nanakam ka. Awan mat ni Solidad, napanan na ka di. Napan siguro nagload. Dimbawat iti pagload na, tanabayag ka no asaan ang naludad, cellphone na. Saan nga ta nga ije madyungan man ang tinapanan na? Makamun ano ije madyungan man ang tinangipanan na itiinted ko abasita kwarta. No itay pa'y apimanaw anapan nagload, at dako man. Malaksid no nakitungtungtung pa'y dita. Ay, saad lang agkamali ang mapan iti madyungan. Sayang lang di inted ko apagload na kuma. Mamuak tula nga madyungan tinagturungan na. Pagsasawa ka talaga. Iso nga inikak takunana nga awagan na ni Gary. Kaya't ko kuma nga ornosan dati linangan da. Kablaawan ka, Dennis. Good performance ka, kuna ni sir. Nalipatak tumot nga min data report. May saak kumamat at imakdar ang nag-report. Masiguradok ana nga to ti gradom ka ni Sir Dennis. Sika ka no ti kamayatan iti report na. Nasungbatang pa'y amin asaludsuddakan ka. Ket sapay kuma. Taintun madanon ti panagturpos tayo. Ket nasalun atak pa'y. Kasano ka di ti panagriknam ita? Madi ka di manan? Saan met? Ngamsaan tayo nga ammo. Dagiti mapasamak iti masungat. Sa bagay. Saan tayo tanggal dagiti pasamak? Ngam agtalag tayo kumaiti kaasi ti apo. Naliday ka matasimang bat, papa? Saan ko asinukon ni Mama Midje balay dalolom? Tabarang agbaliw. Nadamag ko anapan kanumanan ije madjongan iti kalman. Inikam ka di iti pagsugal na? Saan? Jaka mo no nangalaan na iti insugal na. Inikanda nga ta.
Mapanak tuag pasyar ija iyan dalolo, kalpasan ti klasek. Anya ti aramida mi dya, iho? Inaklag pasyar, papa. Saan mo asukunin ti inam? Bayam nga agyan ijay, tabareng agnakam. Dimawat ka ako dam, iti pagload mo. Ngam sabali tinapanam, tanapan ka na kimachong. Kunak namin no umado ti kwarta. Ad-addamot anaabak nga ma. Ay, talaga nga awan manaknakam mo. Naigumon ka iti sugal. Ay, bimabayan ka manugal. Kunak ano saan ang maabak? Ay, di ka nagrason pay. Uray siya nga inam, lukwam. Ay, sinalbag ka kiday. Manumot lang day, Jane. Ay, saan ka na dumawdawat kanyak iti kwarta? Tatalaga, di kantonikan! Agyaman na, taumay nakmatla sukunan iho. Sukunan. Imayak, taipakaamukan ka ang nagungat ni papa. Taapay ka no anapan ka manan nakisugal. Ha? Kasano nga muna ang napanak nakisugal? Napanak lang nagbuya. Sa anak ang nakisugal. Saan akas ta tinakadanon kan ni papa? Nakimadyong ka, kat naabak ka kano? Asino ti salawasaw anang idanon day taken ni papam? Saan ko na dinamag? Apay ngamin anapan ka manan nakisugal. Kung akban lano may naksukunan, ngam saan mat gayam, tamadi at damag tinsang bay mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mama, saan kun adinamag, no asino tinangidanon kan ni papa? Apay ngamin anapan ka manan nakisugal. Kunak man no may naksukunan, saan mat tamadi at damag tinsang bay mo? Mama, ikagkagumaak ti agbaligi para itinasaya at amasakbayan. Angam, sika, sabali ti ikagkagumaam. Dandani ka kadimot laangan agturpos, iho? No ipalubos ti apo, mama. Sapay ko ma, taawan tubang iti panagturpos ko. Oh, adan tumot laangan anak ko, doktor. Mama, sardangan niyo kuman ti agsugal. Nakasaom ka din ni Mamam, Barok? Unyaya, namnamaan na amapan kusukunan. Apay adi mo sinukon. Imbagan ni papa, nga awan ng papanaw kan kuana. Isu makaamumutan nga gawid no kayat na. Ay, kasanon no agururay iti mapanmang sukon kan kuana. Saan mo takayat ni papa mapansukunan? Ay, nasakit nga min tinakam ni papam. Tapi manaw, adi damot pinapanaw. Barang ano agkapyadan tumutlaan. Awan papanan na no di kasta, Barok. Basit mo't abanag ti saan daan nagkinaawatan. Dakkal kanu akan tidad, ti impaabak ni mama iti sugal. Ay, kunak no basit laeng. Takasta ngamin ti imbagan ni Mamam, Barok. Di mo ka di pa'y malagip ti agawid, ket umadanin ti panagturpos ni Dennis. Dinak na tao may sukunan ni Gary, papa. Saan mo anam namaan? Saan ka kumaamakipin na tangkan, tas sikate ayan ti biddot? Si kakaditi nang ibagaan na panak manan nakisugal, papa. Nakitam ka di na panak iti balayo. Ado ti tao amabali na makaidano ni ti asawam. Asino nga taday di asiping ti dila na? Amo mat ti tattao, nalaingda nga agidanon. Ketapno awan idanon da iti asawam, san ka nga agar-aramid iti may kaniwas. Nagadungamin ti tao aman nakibiyang. Sana maliklikan ti kunam aman nakibiyang. Isu kasayaatan ti lumiklik. No amo madakas, saan mo nga aramiden? Sika manen ti mapan a grocery ken makitsenda, Yaya Maria. Ay, sir.
Diyo ka di kayat nga agawidan ni Madam ditoy. Adakan ko na dayta. Saan ko matapi na panaw? Ay, amang nga nururayan na kayo amang sukon kan kwa na. Nusak tinakabasol, nabayag dayta agpat na gadyak mapansukunen. Nga misuma tinagkamali. Ang di mo't la agawidan, sir. Nusukunag, ang mga nuag panakal. Kat saan na amarik na kagurak ti panagsugsugal na. Ay, adda nga rod kada kayo amang urnos iti amin, sir. Ay, amuyo, panagriknakat, siyak sa ti makagapuno apay apim manaw. Ngam saan anaing kalintigan ti panang papanaw na ken ka ang awan mo't basol mo. Ay, saan ko mat siguro apakabasulan? Ti panang hiyalikakak iti salunat ni Sir Dennis. Saan ka di, sir? Hustulaeng ti inaramid mo, Yaya Maria. Apay adyak na panunot adakos. Adagayam sing-sing iti ramay ko. Ti wedding ring mi kanigari. Inak isalda, tapno ada pagpuunak. No mga bakak, inak tumat latubusan. Mayat tinapanunot ko. Mapanak iti pawn shop. Inak isalda ti sing-sing ko. Dinak nakita ni Solidad nga at dito'y kalsada. Nakita ka naggapo di ta pawn shop iti asideg. Ay, inakagdamag iti pawn shop. Noan niya ti naramid na ijay. Sinalpag. Insalda na ti wedding ring mi. Tubusak ti singsing. Saan ko nga urayan ti taning na. Ay, awagak ni mama. Taalaan na ti resibo kini Solidad. Hello mama. Mabalin ka di nga umay kayo dito'y balay. Abay ka, day. Ada ka di parikot, Barok. Sana mabalin na pagsaritaan tayo iti cellphone, mama. Umay kayo kuma dito'y balay. Parikot ka di, dayta? Ala, dito ito balay ti pagsaritaan tayo. Ala nga, Rod. Ubayak dita. Abay, awan ka di trabahom ita. Impier ko pa lang ti opisina iti assistant ko, mama. Urahin kayo. Ay sige. Agrubwatak, ta umayak. Agyamanak, mama. Papanam, tagrubrubuat ka. Imawag ni Garey. Ada ka no importante ya pagsaritaan, May. Anya ngay dayta? Mamuak no agsarita ka, May. Isungar da mapahanak iti balayda. Kaslad da sabaling agparparik na kanyak. Anya ngay dayta nga agparparik na ka. Tsak mawatan tiriknak. Kaslad da pakadanagak at tsak amo. Na mga nupuyat mula dayta. Ay, ingka ka maturugan. Puyat ko nga tangag paiso daytoy. Kaslasaan matikunak. Ingka ka aginanahan. Nasaysaya at no aginana ka. Imbagta nakasangpot kayon, mama. Importante ti pagsaritaan tayo. Anya ka di dayta, anak. Nakita ka naggapo ni Solidad iti pawn shop. Napan ko dinamag iti empleyado ijay no anya ti inaramid na. Kat insalda na ti wedding ring mi. Anya? Ne, apay nga insalda na ti wedding ring yo. Awan siguro ti pagsugal na, mama. Iso nga insalda na ti wedding ring na. Ay, sayang ti singseng no saan amatubos. Talaga asayang dayjay. Mama, saan anapatagkan kwa natin sagot ko asingsing? Inda kita ang tirisibaw, ta sigurado nga adda itibag na. Kat siya akon ti magtubos. Adda ka din dyan, anak mo? Talaga kurang ti panagpampanunot na. Anya ka di ti inaramit na. Agasam ta nakita ni Gary ang naggapo iji pawn shop. Napanagdamag ni Gary no anya tinaramid na inchay. Insalda nagahayam ti wedding ring na. Anya, ay unay lakit din. Isugayam nga awan manen dito'y balay. Anya klase ti panagpampanunot nga daken kwa na.
Nakula pa na talaga ti utak na. Di na namo ti araramidin na, gapo iti bisyo na. Kastan sa ti tao nga dabisyo na, di nan makita ti pagsayaatan na. Kasaritam iti nalapat no sumangpag. Anya ka di tibag na, idi kalman aya. Jak nakita no anya tibag na. Ingka kita ni ti saled na. Amangan no adda ijay. Oh, adto iti resibo, iti panangisalda na iti singsing na. Ala, tay naktubusan, kababayin ka ni Garay. Anya nga ti aramidan ta iti anak ta. Kasano amay kat na ti bisyo na. Ay, saan asinokon ni Garay? Tapno awan pagsugal na. Ngam insalda na kat nga ron tinapatagabahan na aga. Dayta kat insulto iti biyang ni Gary. Agpara nga sana napatag ti singsing ken kuana. Isugaro da siya kung timang tubos ta nakababayin kan ni Garay. Unay kat ngaminin ti anak ta. Talaga asaan na pa'y amaliklikan ti panagsugal na. Dandanita yun agturbos. Wan, kat si kanton ni Doktora Suset. Kat siya tumatan ni Doktora Cathy. Kat ni Dennis. Dr. Dennis man. Naunday ti panaguray tayo iti panagturpos tayo. Ita, madanonan. Iti ungto tinaunday a panaganos. Dumtang ti baligi. Wanyag paiso, nagananos tayo iti mano atawan. Ita, apitan tayon ti baligi. Kat day ta baligi. Isu ti pagsamakidan tayo iti masakbayan. Mapanak to ijay abroad. Ijayak nga agtrabaho. Saan mo kadiya kayat dito'y pagilian tayo? Basit ti sapol dito'y. Imbag ijay abroad, tadakkel ti sapol. Kasanungay barok, agturpos ka. Ang di pa'y nagawid ni mamam. Ay, uwan nga rudyaya. Amo namat. No saan na sumangpat? Adda kayo mat kan ni Papa. Ang rumbeng nga adda kuma ni mamam. Saan ka de? Uwan ko ma, yaya. Ngam saan na kayat ni Papa asukunan? Sumangpat ka no kayat na. Naragsak ka de? No adda ni mamam? Kuma tapno naragsak tayo amin iti panagturpos ko. Rumbeng laeng barok. Ninamnaman ni mamam nga adda pamadayaw amagunod mo iti panagturpos mo. Saan da nga imbaga iti pagadalan no adda award mi? Ta sorpresa ka no. Mabalin ka di nga isagot mo iti anak mo nga graduar iti kinadoktor ti panagbalbaliw mo. Ha? May santon a doktor ti anak ko, Papa? Sigurado nga ibain na ka. Gapo iti kinamanugal mo. Kasta nga ta, Papa? Masiguradok na ita. Agbaligi ti anak mo. Ngam si ka nga inana. Di mo pala na isardeng ti bisyom. Kaya't kumot ti umatendar iti graduation ti anak ko, Papa. Didak mat binagaan. Makumikom dayjay. Saan ka kuman nga agpa-importante? Sika ti umasidag. Mabainak nga agawid, Papa. Amangan na agungat ni Gary. Gapo iti inaramid ko apa nang isalda iti wedding ring mi. Agid daw ka iti pamakawan. Sika ti nakabasol. Isu asika ti agpakumbaba. Apay nga imay ka dito'y balay da, Papa. Sika katulong. Madam, saan da nga amo nga imayak? Nasao nga mi di Sir Dennis ang naragsak ka no adda ka iti graduation na. Ha? Agpaiso nga imbaga na daytaken ka? Wen, madam, iso nga agawid kayo kuman. Kasano no agungat ni Gary? Ti kunana, di nakakanumot pinapanaw. Nalawa ka no ti ruangan asarkam no agsubli ka. Iso nga agawid kan madam. Talaga nga imbaga ni Gary dayta? Wen, madam, numan agungat ni sir. Agkid daw ka iti pamakawan. Sigurado, awaten na ka.
nagsingpat ni sir. Sige, ipagpagapok iti graduation ni Dennis. Mapanak iti pagadalan da. Wen madam, umunaak nga rudan. Mangisagana ak ngamin para iti graduation na. Kablaawan ka, Dr. Dennis. May saka asuma cum laude. Kablaawan ka, iho. Dinak pinaay. Ti isagot ko kan ka, kat ti panagbalbaliw ko. Ikari, agbaliw ako na. Tapno maibagay ak nga ina, ti may santon a doktor. No agpaiso day tang imbagam, ti pamilya tayon ti kararagsakan. Maaramid mo ka di, sulidag? Ikarik gari, kat pakawanan ako ma. Saanan ang maulit ti mading aramid ko? Ikadagong ti bisyok. Ta, kababain mo't iti anak ta. Kablaawan ka, Sir Dennis. Agyaman ak unay kada kayo. Kompleto tayo itang aldaw. Aldaw ti panagbaligik. Agpapicture tayo man nga rod amin. Pagbautan tayo ni Dennis. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan.